hari ini kita bikin bumbu mercon. Kita masukkan ceker sama baksonya ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai teman-teman, hari ini kita mukbang ceker mercon sama bakso mercon. Sebelum kita makan, kita berbaca doa dulu ya. Yuk kita makan. Ini ceker ya teman-teman. Pedas. Ini baksonya. Mantap. Pedas teman-teman. Bakso. Pedas.
Mantap teman-teman. Ini kira empuk, lunak. Udah ya teman-teman, saya udah gak kuat pedasnya, gila. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.